Kiambo tekeno kwa ina onto no kango wa Kongo de antotela muno wa mwaneno muno wa lekeno muno wa kundeno muno wa ntekolo mbokelelo munazina dia madi ya masamba manga senyenena imono kikilondo ya tuma tumbulila mnandinga ya kikongo kiako kiangani kiako mbuta kina mvwidi mbuta awe kaka luna mavimpi umono kwa kungi na mavimpi muna luzolo lwa mfumu nzambi tutondele nzambi muna kutufana dia kuluve twalwa kumulumbuki awoni linavo ngizidi dia kampasu twamokene na kaka mamundingeto ya kikongo linavo uno akitata kumbuzi tatu iluboke la akitata ngizimoke na yaino ingeta akitata bana bekalanga vo olongo lufuidi yonkentwane ungudia wana kabenadi akakintwadi kolongo lufuidi ediambu dimosi kaka ikululomba inga nzola mana imananga longo fualufuanga kanti menga maku owana benavo menga maku nzola yase mwana keifuangako kala kwa nibekalanga vo se mwana mpeke bawezane neko mambu kemekondo anko vano wantu benena kanti bevo vanga kikilvo nsinga ke uza tukanga kwa se mwana yovo wangu dio mwana ulenda kuenda kwa kuvowele kuntizanda kugwaka nanga diaka kukanti unsingo wa una wamenga unaya kukaka muna nitu ako muna mianzi miyako idina vo mase vonzola imene yongudia wana volongo lufuidi yongudia wana to keluvila kanangako owana keluvila kanangako diambu dianki vo wele kuaku wele omuntu wa utakala yakala dia utakala kafitekalanga bontombemba kani wele mvundi lwani mfuma kaka kevava wawe mfuma mieno yiwana lugutanga kadi vo akinu yengolo munani tu utamona vo nge yitoko kadi utatuluka kevenadi ambuko kanchito kuna kiboba kuna tununi nanga ivava na vikalange mambo idina vo nzola yonkento imene kwani kavena kwani diambuko elongo lufuidi kwani kavena kwani diambuko kanchito waneno keluvila kanangako ouno kakikekinadi akakobonto munatandu kyantama ntetelwa moke na kaka ntete lwazayasa no vimpi fete sone konkanda tambula mavimpi makumatukili kwa mono wakuse ke mutandu kya kinadi akakose tuino uno kya kimutandu kya alo kani wele kwaku kantito wana yuvulango vimpi kani vimpi wankatu bevovelanga muna kifalansa vo loin des yeux près du cœur longe do isolio perto do coração kwanda muna meso kanti munantima bakalanga kaka munantima kukani kutu welo sompele nkentwa nkaka outide wana nkaka owano babana wa utakala owano babana basala yongudia okeluvila kanangako kadi vo wele kwa kuwele kubambu kilanga dia kamoyo kovo mono wana ngina ya mono mwana yadi utila kuna yatuka keluza yanga konkiampasi lugutisanga munantima mya waneno keluza yanga oko yeto zingudi tuza yanga mambo momo kadi wana bayingi baisalanga yongudi ogwa kaka omwana tukakautukila osantsukili yani kasantsuka kwa nintaunza nkaka yoseko wa omwana outukili osantsukili kalendele kwa nibokela muntu seko waongeye wayenda kwakwe wayenda mbazi kinovava vo wavutuka utakuza lomba kwa mwana kabokelela papa
kabokelela se mwana kelenda okwaniko kadi diambu dilongo kelwanga munakileke omuntu vokuminikala vose boba sengudi ngase mono madia uza kundonga ngadi akavo yabokelela omuntu kya longo kabokela se munakileke ko munakimbuta mwamukibobe kya ya longo kangadi ako bokelela omuntu se owo bosibe kubokelela unatuvovelanga muna kimputulukezo votiyo wawe tiyo ndoyo ketuza yango kundambwa yango ditiyo kundambwa se tiyo bosibe kubokelela tiyo kingandi yidinavo kani wele owana kwa di utila ofite zayango ofite bokelanga wei luna kuna njonkanda lunatuma kwende aweye ovimpi owana bazayanga vo sedi yetu tukalanga yani kanana voko kebasala diaka yo mama ko kanchose tunayandi kadi wana yingi bedilanga bekalanga vo yenganji zamase babauta nganji bekalanga za munantima kebelena ngakubabokelela kutuseko nge ediambo lwavambanena yonkentu wako ke diambu diadinako ofite kangila mpekuma lwavambanena yo wana bako keba nkento kaka kukanti ibeno baeno awole mwana kegutukanga kwa muntu mmosiko mwana kegutukanga kwa muntu mmosiko mwana wa wantu awole kekalanga idinavo oyeno mase owaneno keluvila kanangako kadi kunda bekululundilanga munantima yayingi kalanga yanene ikalanga oyeto kutandombe vo kinavo oyeto ketuna ensinta kovo muntu vo kitukidi boba twenda kumfilanga kwa kuna zinzo zazina zikonda filanga eboba vo nda fuila kwa kuna vingi dile lumbu yako ya lufo kwa kuna yeto andombe ketutoma kalanga ensinto woko kele to akalanga ensinto masema yingi madi kwenda gwanu kanga kuna nzoza zina za yeto andombe diamndanki munakileke vana omwana kavavilanga vo papa kavanete nzimbu yakote sikola oseke monekangako kina yavavanga vo ngitagiela yamona mpo papa amevana mbelame oseke keta monekako mbazi vo kwa kuna wayenda ekiboba mpe kivovele vo monoyo keti Alzheimer egielo kwa kuna kuvidisa ngo wantu kikilwezayo wakimuntu ketazadi aka nge unaniko ondio yo naniko wow maonto no bavangila maonto no bavangila yovo uzigiela ekimbevo kya sono itatu AVC maonto no bavangila wow owanako taunza nkaka yawo wa ubekala kusadisa kante lusadiso lwaluna ye nganji munantima kinatwa vavanga vo twatangiswa oseka kalavoko kelukadi ngimase mena moyo ko kanti mafua kwanikala ose wakino moyo ufulumunanga uvanganga mpezingo kiani ketukweke uvangilanga kukanti kwa wana kuwasala guta vovanga voyeto seto wafua kwandi kadike monekanga ko kegwakananga idinavo akitata lusingikila ediambu diodio dutomadio singika kwange unavo wavambana yowana kutuwasala kubaveta yintangweyi wenda lomendoloki kadi masema yetu andombe kebelenda ngalomba ndolokiko fete lomba ngendoloki luvana ngampe wano matu lwa bawanga mpe kekade mono ivova mono imanisa nkatu lufete vana ngampe wano omatu ya mpe bavova lwa wampe empasi zao luwiluwe akitata elongi idia audiocho yoyo